Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September 1 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23. Nawˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Hk'aˬ ma paˇ ve le. Ngaˬ hui venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'awˬ chehˇ ve bus teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ ha laiˉ ceuˬ nehˉ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, hto ji taˍ ve, pawnˉ taˍ ve, promotion te taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. England mvuhˇmiˬ ve London venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve bus teˇ hkeh awˬ hk'oˆ lo Egg, Bacon, British Breakfast k'oˆ leh bvuhꞈ ve ceˇ. G'aˆ uˉ leh vaꞈ shaˍ kwi teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpiˉ laꞈ kaˇ laˇ hpu chaw teˇ hpaˍ awˬ pon mvuhˇ shawˉ caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ hamburger htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hamburger teˇ ceuˬ lehˬ, kaˇ laˇ hpu chaw teˇ ceuˬ ve mvuhˇ shawˉ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ nehˉ taˍ ve. Kanˉ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ awˬ ha oˇ ve nehˉ leh bvuhꞈ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ ca mawˬ e ve g'aˆ ma peuˬ teˇ hkeh leh vaꞈ teˇ hkeh chi, g'aˆ chi k'oˆ ve chi, Oˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ-oˬ mehˍ, we are famous k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui awˬ meh bvuhˬ jaˇ-oˬ mehˍ teˇ pawˆ nyi, hk'aˬ teˇ hkeh kaꞈ hk'aˬ ve teˇ hkeh kaꞈ nyi maˇ ve awˬ ha tiˉ paˇ ve mehˍ. Nyi maˇ lehˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ vaꞈ k'oˆ ve, Eˬ, g'aˆ ma peuˬ, nawˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve awˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'a leh g'aˆ u ceh g'a piˇ ve, hk'aˬ nyiˇ u u gaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ve, g'aˆ u u a leh kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ hk'a leh ngaˬ ve a shaꞈ g'a piˇ a ve, ngaˬ ve vaꞈ pfuhˍ tehˉ k'u awˬ guiˇ te a ve, peuˆ leh awˬ diˬ te a ve teˇ hpaˍ chaw yaˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ ve a shaꞈ g'a piˇ a ve maˇ tehꞈ, vaꞈ chi awˬ g'aˆ ma peuˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ ma paˇ ve le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ, hamburger teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo g'aˆ lehˬ a shaꞈ maˇ paˇ, awˬ shaˍ maˇ paˇ, awˬ u ceh paˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, vaꞈ lehˬ awˬ shaˍ paˇ ve pa taw, a shaꞈ kaꞈ paˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpu taˇ shiˉ taˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ uiˍ la ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ teˇ maˬ uiˍ la ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi leh, oˇ uiˍ la jaˇ-oˬ law, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ-oˬ law, a G'uiˬsha ve bon yoˬ tehꞈ a shu yawˇ hk'aw yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ leh yuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hk'aˬ ma paˇ ve le k'oˆ ve teˇ pawehˬ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. G'aˆ u hk'e ceh paˇ ve laˇ, vaꞈ shaˍ hk'e le te paˇ ve laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, g'aˆ u hk'e ceh paˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ vaꞈ hk'e le a shaꞈ tanˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te ve, g'aˇ hteꞈ te ve, nyi ma pfuhˇ a leh te ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3:23 awˬ hk'aw lo, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ geh chehˇ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e le nyi ma taˍ leh, nyi ma kaꞈ pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˆ tehꞈ tawˇ shaˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ-e kaꞈ kanˉ te g'a ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ yuˬ tawˆ tawˆ-e oˉ k'oˍ poˬ pawehˬ te leh, hao leh bao leh kaꞈ te g'a ve. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ to ceh ca te toˇ a ve, ca huˉ toˇ a ve, shu nyi a laˇ k'o teˇ hkeh te a ve, yaꞈ nyi CCTV k'oˆ ve kanˇ awˬ ha htawˍ ve maˇ keu a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ g'a ve keu a k'o, oˇ ve pa taw g'a kanˉ g'a hteꞈ te ve teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aˬ ma pfuhˇ leh te ve le. Nyi ma pfuhˇ leh te ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-eˬ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh te ve yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma paˇ ve le nawˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ lawˬ ve k'o, a ciˉ cehˇ chi g'ehˇ pehꞈ laˇ mehˍ k'oˆ leh lawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Maˍkuˆ liꞈ 12 ka neˉ 41 leh 44 awˬ hk'aw lo, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo a moˇ hpu tanˇ keu ve, 200 ceh keu ve yoˬ k'oˆ, pehꞈ shaˍ nyiˇ 200. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ nyi lehˬ yawˇ aˉ hk'aw lo k'oꞈ e k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ keu aˉ-oˬ ve k'o, paw sha paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh awˬ htiꞈ lonˉ awˬ htiꞈ yuˬ leh chi ma ma yuˬ laˬ leh keu la kaꞈ, aˉ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve maˇ dawˇ maˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ chaw nyiˇ pehꞈ keu-a ve chi lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ-a ve, hk'a peu-eˬ keu ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 8 te 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ-a ve caˇ tuˬ lehˬ, yawˇ nehˬ pon maˇ cawˬ-a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ piˇ-a ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 3 leh 9 awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ-a ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ naˍ ma hawˉ k'aw yuˬ laˬ leh shehˍ piˇ ve teˇ yanˇ, jawˇ pfuhˍ piˇ ve maˇ heˆ, kawehˇ-a dawˆ hkoˇ-a leh shehˍ piˇ ve hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lawˬ laˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve leh hk'a peu-eˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 16 te 21 awˬ hk'aw lo, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ peuˬ k'o, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve naˇ, piˇ maˇ g'a ve chaw k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw ve leh G'uiˬsha ve a loˍ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi hk'aˬ ma paˇ ve le, hk'aˬ hk'e ceh chiˇ aꞈ chehˇ ve le chi ve htaꞈ a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ chaꞈ nyi tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ma paˇ-oˬ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ shawˍ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Shu heuˆ ve geh g'a ga heuˆ-a ve hk'e ceh laˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma paˇ ve le, paˇ ve hk'e ceh laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ hui lehˬ, Maꞈhtehˍ hui lehˬ, yawˇ ve kanˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi, chi ve pa shi, oˇ ve pa shi te maˇ hpehꞈ law. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 57 62 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, chaw teˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ geh k'ai leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ awˬ k'oˍ cawˬ ve, ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ hpui cawˬ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Awˬ nu ve teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'awꞈ piˇ htaˇ, ngaˬ pa suh ve ca tuˬ piˇ taˉ shaˍ k'oˆ ve. Chaw suh teˇ hpaˍ chaw suh tuˬ piˇ lawˬ tehꞈ pa she ve. Teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hk'aˇ suh laˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaˇ, aˉ hk'aw lo awˬ miˇ awˬ yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ aˉ shaˍ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vaˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi ve aꞈ pa she ve, oˇ ve aꞈ pa she ve, pa she ve, oˇ ve aꞈ te leh a ciˉ ciˉ ceh tiˉ te tuˬ ve maˇ te gaˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Peuˬ awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ co ha kaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh te ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e ceh paˇ ve le. Pa she kuiˬ mehˆ hpfuhˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn cawˬ sheˍ k'o, chi ve lehˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ-a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Haˍbaˍgaˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ u luꞈ-e ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ awˬ to maˇ paˇ mehˍ, awˬ u ceh hpehꞈ ve. Oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ u hk'e ceh ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, hk'aˬ ma paˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui paˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, tiˇ taˍ ve hk'a shuˍ g'aˇ g'euꞈ tuˬ ve aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, hk'aˬ ma paˇ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ hk'aˬ ma keu ve le, hk'aˬ ma ti-a ve le, hk'aˬ ma ma a laˇ keu ve le k'oˆ ve, Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, a ciˉ ceh tiˉ paˇ k'o, awˬ bon kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ, maˇ chaweh paˇ k'o, maˇ chaweh awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ ve aꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve aꞈ pa taw, hk'aˬ ma paˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ na nyi chehˇ ve yoˬ. A poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ hk'aw tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi bon maˍ toˉ bon maˍ toˉ-a leh, oˇ hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e leh ca tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ pui shiˍ teˇ g'aˇ teˇ shiˍ chiˇ taˆ-e tcuh ve yoˬ. Tuˉ tanˇ kuiˬ teh kuiˬ awˬ pon haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ shiˍ chiˇ taˆ-e leh, haˉ pui shiˍ oˇ ve chiˇ taˆ leh hk'aw hk'oˆ lo taˆ-e ve chi hk'aw hk'oˆ lo gaˬ leh, awˬ kaꞈ meuꞈ jaˇ-oˬ, hui kaꞈ hui jaˇ-oˬ. Tuˉ tanˇ kuiˬ maˇ g'a te sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi nawˬ hui yuˬ veu laˇ haˉ pui shiˍ chi hkaoˍmonˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ, nawˬ hui meuꞈ jaˇ leh caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haˉ pui shiˍ oˇ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ la ve aꞈ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ chaw caˇ maˇ bvuhˆ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ awˬ chaw mawˇ hpehꞈ leh ngaˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aw shu aꞈ kehˉ uiˍ ve pa taw, ngaˬ awˬ chi hui hui taˆ maˇ g'a leh ngaˬ awˬ chi heuˆ ve yoˬ k'oˆ leh haˉ pui shiˍ ehˉ ceh g'awˆ k'ai ve pa taw, noˇ kaˬ lo hkaoˍmonˇ hpehꞈ la htaˇ yawˇ caˇ maˇ bvuhˆ tehꞈ k'oˆ ve, kanˇ puiˉ kanˇ law awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e ceh ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Ceh tiˉ ngaˬ hui g'a ha lehˬ tuˬ ve ceˇ. Shu te a ve a nawˬ g'a ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ. Ca taw nawˬ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo piˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ ma piˇ-oˬ le, hk'aˬ ma chiˇ aꞈ-oˬ le, hk'aˬ ma maˇ keu-a le. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve. Shu te ve a nawˬ ngaˬ hui g'a ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'aˇ u u keu-a ve hk'e ceh te leh, awˬ to teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te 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 leh, hpu taˇ ehˉ a ciˉ ceh ca keu-a leh awˬ hk'aw ngaˬ kaꞈ paˇ haˍ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ k'o tiˉ k'o, vaꞈ hk'e le chiˇ aꞈ ve ceh ceh lehˬ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te ve hk'e taw tawˆ lehˬ, awˬ bon maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui piˇ haˍ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ ve pa taw, hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ, paˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma lehˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ lawˬ ve yoˬ, lawˬ gaˬ le. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, ngaˬ hui g'a haꞈ tuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a teh aˉ taˇ. Ca taw ngaˬ hui liꞈ henˇ ve teˇ naˇ ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo pawˇ ve, nawꞈ ve, canˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awˇ haꞈ shehˆ caˇ piˇ-a k'o, awˬ leh meuˇ k'o, suhˍ le toˬ nyaˆ ceh tiˉ k'awˇ aˉ taˍ ve naˉ, zero ceh k'awˇ aˉ taˍ ve. Ngaˬ hui hpawˇ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a k'awˇ aˉ taˍ k'oˆ gaˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a teh aˉ taˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ sheh awˬ na Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 57 62 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw mawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tuˍ aˉ piˇ yaꞈ chaw mawˇ suh peuˬ te-a. Maˇ heˆ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh a hkaw-anˬ ca lo aˉ htaꞈ yuˇ k'ai tcuh laˇ-oˬ, k'ai-a k'oˆ ve awˬ lawn paˇ sheˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ ve chaw ngaˬ hui hpawˇ lo teh aˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Ngaˬ hui hpawˇ lo teh aˉ laˇ teh aˉ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Tcuh yaˇ liꞈ 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ, hk'a peu-eˬ yoˬ laˇ k'oˆ ve nawˬ hui miˬguiˬ hawˇ g'a ve, hk'a peu-eˬ yoˬ k'oˆ ve k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o teˇ hkoˇ teh aˉ-oˬ ve law. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve yuˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve pa taw, a shaꞈ g'a sho taˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'awˇ cawˇ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve ceuˬ ve heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ-a k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma cawˬ taˉ tuˬ ve le tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ-a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te-o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma yehˇ-oˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a ve hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yehˇ tcuh laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ mehˍ k'oˆ ve, hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hpawˇ lo nyi ma hk'aˬ ma k'awꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh awˬ meh ceh ve laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ uiˍ la mvuh la te tuˬ, uiˍ la mvuh la ve kanˉ tawˇ paˉ te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 50 yehˬ cawˬ ve, 60, 70, 80, 90, 100, 200 yehˬ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ te ve laˇ maˇ heˆ. Teˇ hkoˇ ceh te ve, teˇ hkoˇ ceh te kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la chehˇ ve, chi ve aˬ nyi leh oˇ maˇ te te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi k'awꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la jaˇ tehꞈ ca k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw leh, g'aˇ u hk'e ceh ve kaꞈ yawˇ maˇ paˇ ve naˍ maˇ shehˍ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ tiˇ ti lo yawˇ yehˇ laˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a yehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, ngaˬ hui g'aˇ u hk'e ceh ngaˬ hui pawˆ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ naˬ maˇ hpehꞈ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ jawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, vaꞈ shaˍ g'a tuˬ awˬ pon vaꞈ teˇ hkeh a shaꞈ g'a tanˇ ve hk'e le hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma pfuhˇ ve leh g'aˇ hteꞈ te ve k'oˆ ve chaw, hk'a peu-eˬ paˇ ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ ma paˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ k'awꞈ chaꞈ nyi leh, maˇ paˇ sheˍ law k'o, g'aˇ u hk'e ceh tiˉ hpehꞈ leh nawˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ maˇ jawˬ sheˍ ve law k'o, vaꞈ shaˍ paˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ tanˇ leh chiˇ aꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paˇ taˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ ceh maˇ heˆ leh awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ paˇ ve hpehꞈ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, hk'a peu-eˬ a lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ peu-eˬ hk'a biˇ biˇ tuˬ keu tiˆ keu taˍ leh paˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ maˇ biˇ ve htaꞈ chiˇ aꞈ biˇ laˇ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a te ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ ve hk'e, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ ceuˬ le le te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ veu leh, dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a maw to na ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law buˬ law hpu law shi law awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, chiˇ miˬguiˬ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh chiˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, hawˇ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ yuˬ leh, teˇ nyi ma gawˬ leh ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve heh hpuiˇ hk'e le ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a tuˬ awˬ pon haꞈ ve pehnˇ ve teˇ ceuˬ, na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ tcuh laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ shiˉ awˬ kan awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui lehˬ haꞈ shaˉ piˇ ve, hu piˇ ve, maˍ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ g'a tuˬ ve G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a maw daꞈ ve, ngaˬ hui caˇ g'a k'aw daꞈ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo sheˍ lehˬ te leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ kaꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ, kehˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ. Ngaˬ hui hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh chehˇ kuiˬ ca gu ve mvuhˇmiˬ te ve yoˬ. G'a ga ga ve yoˬ, g'a jaˇ ve yoˬ, g'a ga ga ve yoˬ. Kehˬ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ te ve, mvuhˇmiˬ te ve, nawˬ kaˬ lo awˬ ve awˬ ve yoˬ. Nawˬ bon leh maˇ k'oˆ k'oˆ law taˍ yoˬ, g'a yoˬ. Bon g'a tuˬ lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpu, G'uiˬsha bon hk'a piˇ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ g'a chehˇ leh mawˬ nawˬ bon nyi sha ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. G'a ga ga ve yoˬ, g'a jaˇ ve yoˬ, g'a ga ga ve yoˬ. Kehˬ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ te ve, mvuhˇmiˬ te ve, nawˬ kaˬ lo awˬ ve awˬ ve yoˬ. Nawˬ bon leh maˇ k'oˆ k'oˆ law taˍ yoˬ, taˍ yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ nawˬ kaꞈ k'oꞈ-e leh ngaˬ hui htaꞈ lawˬ chehˇ ve, mehˆ hpfuhˇ haꞈ ve piˇ leh g'uiˬ suhˍ leh ve hk'aw daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lawˬ chehˇ yoˬ.